Nagpalagip manen tinawag City Police Station kadagiti motorista ti risgo ti panagmaneho no adaan ti impluensya ti arak. Segun kadakwada, naruway kaditi aksidente ti kalsada ket gapu iti drunk driving. Iti syudad, duwa manen na nagsina disgrasya ti napasamak ano sa dinno ano tay ti maysa ken nasugsugatan met ti duwa pay nga individual. Mapapati ngagpapada na kainom ti arak digiti nagmaneho. Basta iti pulisya dua a menor de edad nga agpada nga agtawen ti sangapulo ket innem ken residente iti ti Burgos sinaglubon iti daytoy a motorsiklo. Bayat ti kaadada iti General Segundo Avenue sa Kupen ti Barangay 13, mapapati a dineretsyo da adinalyasa ti kalsada a rason nga aksidente aladung parda ti sumungsungad a kotse. Adamit na sa ngalugan dito yung kotse naka-slow down actually naalaan dito CCTV. And then dito duwa nga ba minor nga hanga taga dito ikrinos da dito bakararo dire-diretso. So nadungpar da dito dati kotse na tumilapon sila, then as a result fractured yung mga paa nila. At dati safety gears da po. Ngayon detoy due to drunkenness nira sila sa ospital at yun nga, ginagamot hanggang ngayon. Ito namang driver ng kotse at yung kanyang sakay, unhurt naman sila. Result ng compromise agreement nila, nagkaayusan naman sila. Dead on arrival met iti ospital ti 20 ket upat ti tawen na a rider ken agdamang agnanayad iti ili ti piddig kalpasan nga aksidente a maidung parte in maneho na motorsiklo ti Arco iti Barangay 54B Kamanggaan. Meron naman siyang helmet, kaya lang sobrang bilis at ito, nakainom na naman. Kaya ito, overshoot sa may kurbaan, bumangga siya sa may arc ng Kamanggaan. Ayun, naka-helmet metso na. So Brad, siguro di kinapaspas na, di impact na, baka yun, nadamay pati ulo. Impaganet ti pulisya nga agtultuloy ti panangbanbantay da kaditi kalsada. Agtultuloy pa iti panagibunbunong dati vest kaditi riders. Impaganet da kela tulong daytoy para kadakwada tapnon maiyadayo dati aksidente. Agsuot da, iti vest, ta additional protection dat detoy, additional visibility kasi may nga factor i aksidente nga makikita tayo ket dito due to poor visibility. Kaya nga ine-enforce namin ito para sa kanilang safety at namimigay din ang PNP ng libreng vest para sa mga motorista. Kaya lang kung minsan nauubusan tayo, kaya purchase tayo ulit para makapagbigay tayo ng libreng vest para sa ating mga motorista. Naigat pa iti panagsagsagana da ita na sumreken ti Semana Santa ken ngan metten ti summer vacation. Gapu ka daytoy manamnamang ad-addang agbali na daladal digiti kalsada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.